first bar was good. Then it starts to rush. Keep calm. Keep loose. Here we go. Again, once more. That's better. Try not to mark each second of the phrase. Rather than do. Once more. Ni'n ymarfer bob nos Fercher fan hyn. Mae pobl yn dod o draws Ceredigion, yn blant ysgol, yn fyfyrwyr, yn bobl lleol o wahanol math o gefndir i chwarae cerddoriaeth glasurol. So it's so good to have the opportunity to play in the orchestra. The percussionist, he said if I want to come to Philly Musica. So I said obviously yeah, because my mum plays in it, she does the cello. It was really hard the first time, but I've done loads now and it's been really good to have the opportunity. Mae'n hyfryd bod y gerddorfa yma'n bodoli. Fan hyn, bron yn y môr yng Ngorllewin Cymru, a mae yna aelodau o'r gerddorfa sydd wedi bod yn rhan o'r peth ers dros 20 mlynedd. So beth sy'n hyfryd yw bod gwahanol bobl ma'n dod at ei gilydd, yr ifanc a'r hen, pobl sy'n gymharol newydd, y gerddoriaeth gerddorfaol, a phobl sydd wedi bod yn chwarae fe ers i blentyndod. Chymod yn draddodiadol mae'r arweinydd yn gweithio bob un beth i wneud, ond dwi'n gweld e fel cyfle i ddod â'r bobl yma at ei gilydd, i wneud y gorau oedoniau anhygoel nhw a chwarae'r gerddoriaeth i'r safon gorau posib y gallwn ni. Mae rai plant o'r ysgolion yn chwarae yn y cerddorfa. Os ni'n gwneud cerddoriaeth, falle byddwn ni ddim yn gallu gwneud yn yr ysgol, achos mae'n dim bach mwy anodd. Dwi'n trio drwy rhywbeth da i blant, ti'n modd. A ni wedi gweld plant bach yn yr ysgol a dod i chwarae fan hyn, falle mynd i coleg i wneud cerddoriaeth, a wedyn, maen nhw'n rili ddim enwog, ond mae rai ohonyn nhw yn, ti'n modd. A dyna pan fi eisiau rhoi i plant bach i ddweud, os ti'n cario ymlaen a dysgu, ti'n modd, you could be here. Yeah, I think everyone should come see a live orchestra once in their life. It's such an awesome experience. For an hour, 2 hours that you're there, you're just properly immersed in it.